Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat ternak. Jumpa lagi dengan saya di channel Jupri Farm Official. Dimanapun Anda berada, semoga selalu diberikan kesehatan, keselamatan, kelancaran, serta kesuksesan dalam beternak. Amin ya rabbal alamin. Kali ini saya akan memberikan pengalaman, yaitu penanganan kambing yang sedang batuk pilek. Nah, karena saat ini musim pancaroba, kambing-kambing biasanya pada batuk sama pilek. Teman-teman yang masih bingung mencari obatnya, jadi di sini saya menggunakan obat herbal. Ini kita langsung berikan saja nanti. Ini obatnya bawang putih. Nah, ini langsung kita berikan. Nah, ini belum mau. Kadang ada yang mau, ada yang tidak. Nanti kalau yang tidak mau, nanti kita tumbuk, kasih air, kita cekokkan atau itu pakai suntikan. Ini. Nah, ini bisa diberikan selama 2 hari sekali, tidak apa-apa ini. Nah, ini perlahan-lahan akan sembuh. Nah, ini yang sudah biasa. Nah, ini doyan. Ini obat mengkudu. Nah, ini obat batuk sama pilek. Ini cepat, teman-teman. Nah, ini sangat lahap. Nah, ini obat ini juga aman untuk kambing-kambing bunting, aman. Nah, ini untuk membunuh bakteri-bakteri yang ada dalam tubuh kambing. Nah, ini sangat suka dia. Berikan 2 kali sehari, nggak apa-apa, sampai 1 minggu. Insya Allah 1 minggu insya Allah sudah sembuh. Nah, kita lanjut. Kita potong-potong. Ini sudah dipotong-potong empedunya. Nah. Ini keluar lendirnya. Ini batuk sama pilek ini. Ya, insya Allah ini cepat sembuh kalau kita kasih bawang putih. Mungkin kita bisa kupas dulu. Nah, kalau tidak mau nanti kita tumbuk, kita geprek, nanti kita kasih air. Atau mungkin teman-teman juga bisa menggunakan ini saat kambingnya lagi batuk, kasih saja Medoxil LA. Nah, ini dosisnya ada di sini pemakaiannya. Kita coba lagi yang masih belum mau. Ini sangat lahap yang ini. Nah, ini dalam kurun waktu 1 minggu. Nah, ini teman-teman yang masih bingung mencari obat, ini sangat lahap dia.
Oke teman-teman, mungkin sampai di sini. Semoga bisa memberikan manfaat kepada teman-teman yang masih bingung mencari obat penanganan batuk sama pilek. Bisa dicoba, insya Allah obat ini aman dan juga ampuh. Semangat berterak, semangat breeding, karena breeding bikin kita bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.